I think Krone considers you a threat. Recon is still reporting Krone's movement into A District. Alert. Fuel reserves low. Alert. Fuel reserves low. Eubom, tsom nae Zeppelin. Can't make it to Alpha, not without more fuel. Intel shows a Magistrate refueling base close by, but it's buried in the cliffs. Get on the turrets. We can't dock this boat if they're trying to bring us down. Oh Gott, ich wieder. Kilo straight ahead. Attention. Attention. Starboard side engine failure. Was? Airframe integrity 8. Airframe integrity 70%. Ui. Ja, sie, genau. Oh ja, das wär morgen noch. Okay, ja. Ja, wie schießt denn du? Die da oben. Die Pappenheimer. Go, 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 go! Wo ist auch dein Zeppelin verlassen? Hurry, soldier, we're running out of fuel. Ja, wo bin ich denn hin? Aha. Also, wollen wir speichern. Und dann möchte er. We can't wait much longer. Go get some fuel, now. Da, ui. Enemy gunfire. Down below. Watch yourself. Keine Panik. Stimmt durch. Ab damit. Yeah, now find a way into the base. Muni brauch ich net. Brauch ich net. Okay, Mona. Geh rein. In die Base. Explosive materials detected in proximity. Increased agility required. Ja, die war natürlich net gut. Increased agility required. Wie schaut denn aus? Wo komm ich denn raus? Macht er auf, net, oder? Zumindest net freiwillig. Who's out there? Stay where you are. How'd you do that? Hey, hinter mir einer. Also, jetzt das. Damn, we felt that out here. Was ist das? Assuming you're still alive, get to the control station. Ein Zeppelin auftanken. There will be a fuel tank that has to be lowered onto a transport car. Die Luft rein. Hate this place. Ja, so mehr, wie in de Kanalrotz. Oh. Combat! Crossbow! Assault team, move! Fire in the hole! Ja. Und jetzt? Is gut. Und es gibt natürlich Nachschlag, gell? Den brauch ich schon manchmal. Team, pull out! Hallo Freunde, los nochmal. Ja, besser wird's, sagt der Dorfi. Ein Aufzug. Geht da was? Da geht nix. Moment, ich fahr mit. So, wie schaut das aus? Engaging hostile. Beschissen schaut aus. Zumindest für ihn. Condition. Top, jetzt is er oasch getroffen. Hostile in sight. Ja gut, hat schon umgehaut. Er hat en Wächter wahrscheinlich, ja, renn uffwi. Schaut am gesündesten aus. Was is denn, Sniper? Ja, wir tun snipern. Ja, aber hallo. Das is die Bazille. Ja, pass auf, da is zu. Da is nix. Und da geht uffwi. Wo zeigt dann hin? Da rein. Wie schaut da draußen aus? Weiter da aussehen? Normalerweise nicht, oder? Mann, da bin ich ja gekommen. Gehen wir da uff. Das is ein schöner Schacht. Muni, den ich brauch, und ein Knupferl. Alert. Stand clear of the loading area. Cargo loading on train platform. Ja, Alarm. Wie komm ich raus? Aha, wie schaut da hinten aus? Nix. Du so mol, ha? Also, das is doch doof. Put the gun down! Drop it now! Okay, viel zu die Stadt. Target locked! Watch out, grenade! Oh. Jetzt hab ich mit der Handgranate geworfen. Contact! Requesting reinforcements! Target in sight! Einen haben wir noch. Dabei bin ich unten. Der Blödmann kann sich allerdings gleich wieder schleichen. Scheiße, wo war das jetzt? Hostile inbound. Der Sniper. Ja, wo war denn der? Ach, da oben is er. Hostile spotted! Bunker down! Put the gun down! Okay, Ladies, ich komme. Hold it! Enemy down! Is er hier? Noch nicht. Drop it now! Holding here! Also, mir klappt das, ha? Don't move! Nummer 1, haben wir noch einen zweiten? Okay. Ja, also, mir klappt das, ha? Natürlich lästig. Watch out, grenade! Der geschissene Sniper, wo is denn der? Don't move! Wo is er? Oh, gleich aber da. Ja, und die anderen zwei Deppen? Virus detected. Nummer 1. So, das war's. Okay, back to the set. Hustle! Ja, warte mal. Ja, so dumm ich den nicht. Ich möcht wieder Zug fahren. Das is ein großes Hobby. Autobahn. We're approaching the district perimeter. Double time it down to the drop jet. I'm dropping you right on Krone's doorstep. My squad will contact you on the ground once we've secured position. Good luck. What are you not telling me?